Banyak barangin cang nah. Nih rumah nih. Tahun nih bu rumah nih. Banyak ditum lajah nih. Nah yuk. Sekenang nyai melajah. Sekan. Jangan kencang, cuci kencang. Nah dini kan lakon malu ngencah cang malu kemana? Bantos nih lambat nawang. Cuci kencang. Tuh. Wajar Srenarepati. Swastiastu. Aduh, litunian terus marau. Ukuran aneh. Ukurannya. Yang orang ngencah marah. Mana ini. Jadi melajah nih. Lajah langsung. Meh bahasa Bali. Tulis Bali maksudnya tulis Bali. Tulis Bali bayan tulis Latin yang mau belajar nak hewahnya nane. Neo. Kengken berkembang itu yang nak tan bisa. Nih. Moja. Gede malu nak. Gede ah. Moja. Moja. Serenare. Ternyata dini umarnya. Pati. Nenek apa nenek? Sri Naropati. Pati. Nenek. Ini misi lekong-lekongnya dong. Nenek. Doa kemas mirah ibu. Oh. Do sama nenek apa? Doh. Nek. Udah kan tepat-tepat. Pesan apa tuh? Nih. Cahaya ini pesan apa kene. Li. Jangan aja nih kok li pede dia. Aja apa nyai gitu. Mas Santi megende. Mas Santi megendeng tuh ngelek atap kene muani. Konen adap beteko. Li maksudnya konen atap gendeng ah. Konen atap dembangan. Tulis Bali nih li. Tapi cangkat gedak basangin oleh gitu kene asik kok. Mesra gitu kan. Nak melajahin sing nulis sastra kengken. Kengken macam mau nulis lah kayak mau macam. Bener. Masa Li, coba nak pikir masa Bang Apel dicucang gini, kengken belajar kan cang sing kan harus gini, harus gini. Coba cang sing teko magulat nyai aja dua. Bulat. Aduh, udah negatif thinking. Thinking sing negatif. Setiap sanjung orang mesanti, topi sagoto. 2 tahun mesanti jani bojuang aja guru santi ini. Li, lo kan pikiran Li kan cara gitu Li mangapel kan cara gitu kan Li nih ngorencang. Kamu belajar mesanti sok mangapel pang ada angon bekal tua. Li jeng ngorencang belajar mai. Nih kan Li pemilu masih ngata hencang sing mungkin lah cang nyemak gaya nih tidong jak mangapel na wang. Mani tuh ngajak yo mai. Yang saya ngajak cang keken praga kurang canggih. Kok itu sih negatif saja Li. Mas Santi ini artinya Santi itu damai ya mangapel ya. Damai masa cang tega kurang timpal. Cang saya ngadu jumah kan ngintip kan kaya nih. Kok gitu sih pikirannya jak mangapel mau lah nah. Ajak mulai kan nenek mulai. Nenek rusak suasana nenek. Konen perangkat nih bawa gini cek. Pasang konen perangkat ngalat teke kurang. Maksudnya konen perangkat ngekening maksudnya. Cek cemburu ngawang deh wani. Padahal tujuan raga mulia dot ngajin pangadep penerus deh. Demen mesanti, demen mekekawin. Tuh. Mani-mani cek sekepang aja kurangnya main.